Башкортостандың ядыусылар берлегенә 90 ел. Ошайканлы каләм осталары республиканың төрле район калаларына сыгып, осрашуылар үткәрә. Барыһы тураһында ентекләп, ядыусылар берлеге рәисе урынбасары Тәнзилә Дәүләтбирдина менән барлайбыз. Хәерле иртә, Тәнзилә Сәлих кызы. Хәерле иртә. Хәерле иртә, студияда күрүегезгә шатбыз. Ядыусылар союзына 90 ел. Кем булды беренче председатель? Нисек яһалды ул тарих хакында һөйләп үтегез әле. Аның тарихына килгәндә 1934 елның 15 мартында Башкорт АССРның Ядыусылар берлеге дигән оешма барлыкка килә. Ул беренче съездда була. Чөнки ядыусылар беренче тапкыр шул съездда осрашалар һәм үзләренә итәкче итеп Абзал Таһировты куялар ядысы. Һәм уның урынбасары итеп Габдулла Амантайды. Артабан инде бик күренекле ядыусылар уның башында тора. Артабан онда репрессия мәлдәрендә Юсуф Гәрәй, Сәфи Кудаш ултыраларында ядыусылар союзының итәкчесе булып, артабан Мустай Кәрим, Назар Нәҗми етәкчелек иткән усырдар була, һәм шулай ук Әсхәл Мирзаһидовтың бик оҙаҡ, мин яшь саҡтан алып, бик оҙаҡ йылдар ул булды. Унан Рауил Бикбаев, Денис Бүләков, әҙерәк кенә эшләп китте Азамат Юлдашбаев, һәм бына Айгиз Ғиззәтович Баймөхәмәтовҡа тиклем эшләгән инде Зәки Арсланович Алибаев. Менә әлеге ваҡытта беҙҙең менән етәкселек итә бик йәш һәм бик көслө етәксе, һәм шул тиклем Башҡортостан Ядыусылар союзы һуңғы ваҡытта күтәрелеп киткән дигән фекерҙәрҙе лә ишетәбеҙ һәм уға беҙ шатбыҙ. Тәнзилә Сәлих кызы, беҙ һорамай, булдыра алмайбыҙ. Бына һеҙ бәләкәй саҡтан, беҙ генә түгел, беҙ барыбыҙ да ядыусыларҙың китаптарын уҡып, һоҡланып, бына шул ваҡиғалар эсендә йөрөп үҫкән кешеләр бит инде. Ә бына һеҙ үҙегеҙ күҙ алдығыҙға килтерҙегеҙме бына киләсәктә ҡәләм оҫтаһы булып китерегеҙ? Юҡ, әлбиттә. Мин уҡытыусы ғаиләһендә булғас, уҡытыусы булырмын тип, барыбыҙ да уҡытыусы булырға тейешбеҙ икән тип үҫкәйнем. Шуға күрә бына яҙмыш шулай ҡушты инде, Аллаға шөкөр. Айгөл, һинең һүҙҙәреңә ҡушылып, китап уҡыу үҫтек бит инде, әҫәрҙәрҙе уҡыныҡ, бөйөк ядыусыларҙың әҫәрҙәрен һәм төрлө тарихтағы осор хаҡында ентекләберәк белә торғайныҡ. Ауыл тормошо, теге ябай кешеләрҙең уй кисерештәре. Әлеге мәлдә махсус хәрби операция бара. Ошо юҫыҡтан ниндәй әҫәрҙәр ижад ителә, нисек эш алып барыла? Мына әлеге ваҡытта патриотик темаға арналған әҫәрҙәрҙе күп яҙалар. Сөнки мына үткән йыл беҙ «Заман ауазы» исемле «Голос эпохи» тип та урысса тәржемәһе инде шул конкурсты иғлан иткәйнек. Улның приз фонды байтаҡ булды, 1 200 000, һәм ул беҙҙең республика башлығы грантына тормошҡа ашырылды. Кисә бик ҙур ваҡиға булды. Беҙ еңеүселәрен билдәләп киттек. Һәм шул тиклем матур әҫәрҙәр яҙылған ине. 205-тән ашыу яҙыусы ҡатнашты. Һәм бик яҡшы жюри уларҙы ҡарап, бик ғәҙел баһа бирҙе. Һәм кисә Башҡорт дәүләт университетында уларҙы ҡотланыҡ. Ә шәхсән һеҙҙең күңелегеҙгә үтеп ингән ниндәй әҫәрҙе һеҙ менән әйтеп үтерһегеҙ? Минең өсөн бигерәк тә мин шиғриәт буйынса бик иғтибарлымын бит инде. Зөһрә Ҡотлоғилдинаның «Блокада» дигән поэмаһы. Ул бөгөнгө көнгә сағыштырып, блокаданы төрлө яҡтан асҡан. Бына беҙҙең тамашасыларыбыҙға ниндәй әҫәрҙәрҙе уҡырға кәңәш итерһегеҙ шәхсән ошо темаға? Был темаға, әлбиттә, мына иң ҡыҙығы шул, ошо сертификаттар тапшырҙыҡ бит инде. Беренсе урынға 200 000, икенсе урынға 150 000, өсөнсө урынға 100 000. Мына хәҙер шулар китап булып сығасаҡ.
иң шәп әҫәрҙәр патриотик темаға һәм ошо махсус хәрби операция темаһына ла унда байтаҡ әҫәрҙәр. Улар китап булып сығасаҡ, тиҙ арала «Инеш» дигән беҙҙең нәшриәттә нәшриәттә сығасаҡ. Был беҙҙең өсөн ҙур яңылыҡ, сөнки бөгөнгө көндә илһөйәрлек темаһы бигерәк тә ныҡ актуаль. Сөнки Бөйөк Ватан һуғышы мәлдәрендә лә китап сығыуҙан туҡтамаған. Бына мин теге китап палатаһында күргәнем. Ул йылдарҙа, 41-45 йылдарҙа китаптар бер кескенә булып сыҡҡандар. Уларҙы гимнастерканың кеҫәһендә алып йөрөрлөк итеп эшләгәндәр. Бына шул замандағы кеүек итеп, әлеге ваҡытта беҙҙең яу ҡырында булған егеттәребеҙ үҙҙәре илһамланһын һәм үҙҙәрендә рухи көс тапһын өсөн, һәр ваҡыт шулай кеҫәләрендә йөрөтөп, ҡыйын саҡтарҙа уҡып, ул бит көс бирә, ул рухи аҙыҡ бирә. Шуға күрә бына әлеге ваҡытта беҙҙең хөкүмәтебеҙ, беҙҙең республика башлығы Ради Фәритович бик ул яҡтан дөрөҫ уйлай һәм шуның тормошҡа ашырыу буйынса Башҡортостан Яҙыусылар союзы әлеге ваҡытта ҙур эштәр башҡара. Түремһеҙлек менән был китаптарҙы көтөп ҡалабыҙ. Алла бирһә. Шулай уҡ та беҙ әйтеп үттек, район ҡалалар буйлап уҡыусылар менән осрашаһығыҙ тип, был эш нисек алып барыла? Был эштә бик уңышлы алып барыла. Бына Алла бирһә, иртәгә беҙ 2 команда 2 районға сығып китергә торабыҙ. Бөрйән районына беҙҙең рәйесебеҙ Айгиз Ғиззәтович юлға сыға. Алла бирһә, бер нисә яҙыусыны алып, беҙ бер нисә яҙыусы сығабыҙ инде Баймаҡ районына. 2 көн буйына унда осрашыуҙар үткәреп, халыҡ менән әңгәмәләшеп, күҙгә күҙ ҡарашып, һөйләшеп йөрөйәсәкбеҙ. Бындай осрашыуҙарҙан ситтә ҡалғы килмәй. Беҙҙең бөтә райондарға тиерлек график эшләнгән. Быйылға үткән йылда ла күп райондарҙа булдыҡ. Шуға күрә был эштәр дауам итә. Халыҡ менән бергә булыу, уларҙың фекерен тыңлау, уларҙың уй-хәсрәттәрен аңлау һәм шул бөгөнгө әҙәбиәттә шуларҙы сағылдырыу беҙҙең төп бурысыбыҙ. Ысынлап та осрашыуҙан һуң яңы идеялар тыуа бит инде. Халыҡтан килгән ниндәйҙер уй-фекерҙәр, яңы әҫәрҙәр булып баҫыласаҡ. Яңы геройҙар табырға мөмкин. Яңы геройҙар табыла. Сөнки беҙ бәләкәй саҡта мәктәпкә ниндәй яҙыусы килгән, уны беҙ мәңге онотмайбыҙ. Университетта уҡығанда кемдәр менән осрашҡанбыҙ, уларҙың нимә һөйләгәнен, ниндәй шиғыр һөйләгәнен, барыһы ла иҫебеҙҙә. Шуға күрә беҙ халыҡ араһында булырға тейешбеҙ һәм халыҡ менән булырға тейешбеҙ. Яҙыусылар берлегенә бына 90 йыл тип әйтеп үттек бит инде. Ошо уңайҙан тағы ниндәй пландарығыҙ бар? 90 йылды беҙ бик киңитеп үткәрергә ниәтләйбеҙ. Алла бирһә, бына бөтә Рәсәй яҙыусыларының пленумы булырға тора. Был китап байрам көнөнә тура киләсәк. Китап байрам беҙҙең 3 көн дауам итәсәк. 26-һы, 27-һе, 28-ҙе был май айында. Ғәҙәттәгесә беҙҙең республика башлығы әйткәйне бит инде, шундай оло матур байрамды йыл һайын үткәрергә мөмкин тип. Шуға күрә быйыл менә Алла бирһә, шул 26-һы көнө беҙҙең 90 йыллыҡҡа арналған бик тантаналы сара буласаҡ. Һәм шул мәлдә бик көслө яҙыусыларыбыҙҙы наградалауҙа ҡаралған. Алла бирһә, улар үҙҙәренә тейешле баһаны алып, беҙҙең хөкүмәтебеҙ тарафынан матур бүләктәр ҡабул итер тип уйлайбыҙ. Беҙҙең шул пленумда, Рәсәй кимәлендә ул пленум, шул матур ваҡиғалар көтөлә Алла бирһә. Ҙур рәхмәт әңгәмә өсөн. Тағы ла бер тапҡыр бына бөтә тамашасылар исеменән Яҙыусылар союзы берлеген тағы ла ихлас ҡотлайбыҙ. Уңыштар теләйбеҙ һәм ысынлап та китап, белем шишмәһе барыбыҙ китап уҡып, белемле булып, китап уҡырға насип булһын. Студияла ҡунаҡта Башҡортостандың Яҙыусылар берлеге рәйесе урынбаҫары Тәнзилә Дәүләтбирҙина булды. Рәхмәт.